There are countless dogs. They were once a loved family member and best friends in the world. But not anymore. No one is beside them now. They just have each other. This is the last destination for abandoned dogs and is called the Temple of the Abandoned Dogs. หมาทุกตัวที่มาเนี่ยเขาก็จะโหยหากลับอยากกลับบ้านไม่ใช่รักแบบเด็กๆเอาปีเลิฟเนาะรักแบบเด็กๆนะเบื่อก็ทิ้งไม่เอา There is a temple 30 minutes away from Lampang in the northern Thai city. But seeing dozens of dogs everywhere from the entrance makes you doubt if this is a temple. Anyone can see that this is not your usual place. A sculpture of a dog that makes you wonder where this is. It is filled with the bones of thousands of dogs. Dogs that people abandoned one by one because they got sick or became difficult to raise. They eventually died in the temple, waiting for their owner. Many dogs have closed their eyes here, but there are still lots of them left in the temple. Only 4 monks and 2 caretakers are taking care of them. Cleaning starts every morning at 6 o'clock and ends at 10 o'clock until feeding. Exactly how many dogs are there? ตั้งแต่ปศ29มามันก็10 กว่าตัวมีแม่หมาลูกหมาทีนี้ว่ามาไม่ใช่คนที่นี่เป็นคนอีกต่างจังหวัดหนึ่งแต่ท่องเที่ยวขึ้นมาทางนี้ที่อยู่ตรงนี้มาเจอแล้วทีนี้ว่าเพื่อนก็ไปกันต่อไม่ไปก็อยู่ดูแลหมาต่อจาก10 กว่าตัวขึ้นมา20 30ขึ้นมาเรื่อยสมัยเด็กๆเขาจะไปเจอลูกหมาเขาก็โอเครักพอเมื่อเขาเรียนสูงขึ้นเขาต้องไปเรียนที่สูงขึ้นไปก็จากบ้านไปใช่ไหมแล้วทีนี้หมาก็ตกอยู่ทอดอยู่ที่บ้านเดิมแล้วมันก็สร้างปัญหาอยู่ตรงนั้นต่อพ่อแม่ก็แก่ลงลูกก็ทิ้งหมาไปหมาก็สร้างปัญหา A dog is abandoned at the temple by his owner without any guilt. Both monks caring for dogs and dogs waiting for their owners who left them are equally exhausted. Fortunately, there have been fewer cases of secretly leaving dogs behind than before. เมื่อก่อนนี้เขาทิ้งอยู่หน้าวัดตอนหลังก็เขียนป้ายบอกเขาว่าถ้าจะปล่อยส่งให้ถึงมืออย่าทิ้งหน้าวัดตอนนี้ไม่มีเลยไม่มีเอามาให้ถึงเลย For some time, the temple has degenerated into a house of abandoned dogs. คือก็เข้าใจเขาเข้าใจหมาเข้าใจคนเขามีปัญหาไม่รู้จะไปไหนดีกว่าทำลายเขาเนาะดีกว่าทำลายเรารับไว้ก่อนมันก็จะมาตรฐานอยู่ประมาณเนี้ย300-400ขึ้นไป Employees operated with voluntary support from residents. However, few people visit this temple because there are too many dogs. Given the circumstances, it is difficult for the monk to run the temple. ค่าใช้จ่ายมันตกค่าอาหารวันละ 3,000 ค่าคนงานอีก2ก็เป็นตก 4,000
มาจะพวกปศุสัตว์เขาก็จะเอาวัคซีนมาให้พิษสุนัขบ้าทางจังหวัดเขาก็ช่วยนิดหน่อยเขาไม่มีงบประมาณเพราะระบบราชการของไทยเนี่ยจะต้องมีงบประมาณแต่ถ้าไม่มีงบก็มือควักกระเป๋าไม่ได้ In this situation, where a small number of people have to take care of hundreds of dogs, the economic burden is also overwhelming, that they sometimes make unavoidable choices. ถ้าตีข่าวออกสื่อไปก็มาทีหนึ่งถ้าไม่ตีข่าวก็ลืมไปเพราะว่าเป็นนักบวชเราจะออกสื่อก็เราไม่ได้ทำการค้าใช่ไหมมันก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะพออาหารเราหมดเราก็ออกสื่อให้ช่วยพอได้อาหารมาก็อยู่ประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนก็หมด Thanks to the donation of pets, the temple remains in its current state, mainly dog food or food materials that cannot be eaten by humans come in a lot. On this day, pork bones and liver that are just about to be spoiled came in. They only give dogs the same fresh food that they eat at home, but at this temple where many abandoned dogs live, even spoiled foods are grateful. Because dogs need to eat to keep alive and maintain health, even if the food is likely to be spoiled soon. The temple also has its own rules set by the monk. In particular, it is something the dog must follow when it first comes in. อันนั้นจะมาใหม่มาใหม่เพื่อปรับสภาพให้เขาคุ้นกับเราแล้วค่อยปล่อยออกมา Because when aggressive dogs come, they might start a fight. เอาหมามาให้นะหลวงพ่อก็เอามาหมามันกัดเขาหมาจะกินไก่เขาจะเบื่อเขาจะยิงทิ้งเอามาให้หลวงพ่อนั่นแหละก็เขาก็ไปใส่กรงใหญ่แบบว่านานๆAs hundreds of dogs live together, many of them are sick or old. It is the responsibility of the monk to heal and care for them. ก็ดูแลไปตามอาการเขาเพราะว่าเขาแก่แล้วไงมันกำลังเงินเราไม่พอเราก็ดูไปตามสภาพมันได้ I wish I could give them the right treatment at a vet. However, you cannot send all hundreds of dogs to the vet because of the money. I only take care of the dogs according to the given conditions. Sometimes there are difficult situations, such as many dogs getting sick at once. มันก็ลำบากกันที่ตอนที่ว่าหมาป่วยไม่มีปัจจัยมีอะไรนี่แหละเนาะให้เอาเขาไปรักษาไหนจะยาถ่ายพยาธิไหนจะยาถ่ายไหนจะอะไรอิปะทะเนาะของที่มันจะใช้กับน้องหมานี่เนาะน้ำยาล้างพื้นกันแล้วมาเนี่ยยาถ่ายพยาธิไม่เลือดนั่นแหละมันสำคัญกับปัจจัยหลวงพ่อเนี่ย Even in these circumstances, the monk does not give up. The monk does everything he can until the pain of the sick dog stops and the sickness is completely healed. At that moment, an unfamiliar car enters the temple. In the car, a dog that has already died is wrapped in a blanket. The owner brought the dead dog to do the cremation. น้องไปสู่สุสานแล้วพูดเลยตัว
กรณีว่าหมาที่วัดเสียหรือว่าทางบ้านก็จะทำพิธีแบบคนนะมีเตาเผาแล้วก็สวดให้อะไรให้มัน The funeral for dogs that lived a short but long life takes place in a small temporary crematorium prepared by the monk. The owner of the dead dog prepared the funeral supplies and incense according to tradition. The monk carefully prepares the funeral so that the dog can comfortably say goodbye to the world. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต 13 ถึง 14 ปีนะคะตายเมื่อคืนเที่ยงคืนนะคะก็เสียใจเพราะว่าเขาก็เป็นครอบครัวของเราอะค่ะก็เสียใจอะค่ะ Buddhism teaches that there should be no discrimination between people and animals. The monk also says his prayers for the dead dog according to the guidance. The dog, who has received the love of its owner all his life, is cared for until the end. But such situations are rare. Most of them don't even get buried. น้อยคนนะคะยิ่งเมื่อก่อนก็เป็นขุดหลุมฝังอะค่ะส่วนมากอะค่ะถ้าตัวใหญ่ก็ขุดเยอะหน่อยตัวเล็กก็ขุดเยอะแต่พอดีพี่ข้างบ้านเขาแนะนำมาค่ะ Kerosene is poured for cremation. The funeral is also coming to an end. Prayer is the final procedure of the funeral. Now is the time to let go of the dog that you have been with for over 14 years. ก็สบายใจขึ้นนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะจากไปเพราะว่าเขาไม่สบายอะค่ะต้องดูแลเป็นหลายๆเดือนก็พักผ่อนก็ไม่หลับไม่นอนเพราะว่าเขามีโรคประจำตัวค่ะคิดว่าคงไม่มีแฟนเพราะว่ามันต้องใช้เวลาผูกพันนะคะเราไม่มีเวลาด้วยค่ะเราต้องมีความรับผิดชอบถ้าเรามาเลี้ยงแล้วเดี๋ยวมันจะเหมือนมันหลายๆอย่างด้วยความผูกพันอย่างเงี้ยค่ะ It is never easy to care for living life to the end. If that was easy, there wouldn't be so many dogs abandoned in this temple. We must keep in mind the decision to have a pet shouldn't be that easy. ต้องมีความรับผิดชอบคุณคิดเอาเขามาอยู่ในแบบครอบครัวของเราแล้วค่ะต้องอย่าละเลยเขาจะกินจะนอนจะไม่สบายเขาก็เหมือนมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะคิดว่าน่าจะเป็นแต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลดีกว่าค่ะเลี้ยงแล้วก็ไม่ปล่อยบ้านไหนไม่มาปล่อยหลังละตัวมันก็ไม่เพิ่มเยอะอะค่ะเอารับผิดชอบแต่ละครอบครัวก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปเป็นจุดอะค่ะมันก็ไม่ลามไปถึงแบบสังคมเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะต้องดูแลกันไปให้ถึงที่สุดอะค่ะ After the cremation is over, the monk collects the remaining bones and prepares the next cremation in advance, according to tradition, not knowing when it will be needed. Hot smoke and ashes floating in the air, they are all familiar to the monks. This is because the monk always has the habit of preparing in advance for the next funeral without a break. For the monk, who has been protecting the temple for 35 years, this moment is never hard or difficult. Even if it is an animal, the monk intends to show respect at its end, just like humans. According to the Ministry of Livestock, Thailand currently has 8.5 million dogs, and among them 2 million dogs are estimated abandoned.
According to the Thai Centres for Disease Control and Prevention, about 40% of abandoned dogs have diseases such as rabies. However, beyond Thailand, the issue of abandoned dogs applies all over the world. We have to correct this, but the idea of a solution doesn't come easily. I just hope that people don't get dogs without thinking of responsibility. In that sense, it can be said that the dog that was cremated today lived a happier life, unlike the dogs in the temple. The pieces of cloth with the name of the dog given by its owner with responsibility seem even more valuable. For the remaining 400 dogs, the monk's daily routine is repeated like a wheel.ถ้าก่อนจะมาเลี้ยงเราต้องคิดก่อนว่าบอกว่าหนึ่งหมาเป็นสิ่งมีชีวิตระยะหมานี่มันก็ต้องใช้เวลานานเนาะ10 กว่าปี15 ปีขึ้นไปอายุไขเขาภายใน15 ปีเราจะดูแลเขาได้ไหม The average lifespan of a dog is 15 years. It is not easy for us to predict this long time. Even if you are determined to raise your dog to the end, the situation may change any time. Also, we cannot live for our dogs alone. We have to remind ourselves of the hard work that follows in taking care of a living being. ถ้าเรารักหมาจริงเราก็อาจจะซื้อตุ๊กตาหมาอะไรเงี้ยนะมันจะโอเคกว่านะเพราะมันสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมแต่เป็นตัวแทนได้อยากจะคิดตรงนั้นมากกว่า It sounds like a joke, but there's a big meaning in it. I think not getting a dog is another way to love dogs. เราเป็นมนุษย์ฉลาดกว่าเขาเป็นสัตว์เขามองเราเป็นสัตว์แต่ว่าเขาเป็นคนมีถ้าเขาเป็นคนซื่อสัตย์รักเจ้าของรักถิ่นฐานหมาทุกตัวที่มาเนี่ยเขาก็จะโหยหากลับอยากกลับบ้านร้องตกเย็นก็โหยหวนเนาะสร้างความคุ้นเคยจนยอมรับเราเป็นเจ้านายเขาคนใหม่เราก็ต้องเข้าไปปลอบใจเขาแล้วเขาก็จะถูกปล่อยมาอยู่แบบนี้ที่โยมเห็นเนี่ยเนาะนี่คือเขายอมรับแล้วแต่ถ้ายังไม่ยอมรับก็อยู่ในกรงใหญ่ก่อนค่อยๆฝึกฝนเขาไปแต่ก่อนจะนั่นก็อยากให้ทุกคนรับผิดชอบนะไม่ใช่รักแบบเด็กๆเพราะปีเลิฟเนาะรักแบบเด็กๆนะเบื่อก็ทิ้งไม่เอา Living in harmony with humans and animals. This is the happiest situation we hope for. You can get comfort from the animals and get emotional stability. However, no one should dream of living with animals unless they are responsible. There are 41 more temples of the abandoned dogs in Thailand and 70 private shelters. We have to keep in mind, if we don't want to have such an unfortunate place anymore, pets are not something you own. It is important to keep in mind that they are family you have to be with until the end.